六、四、七、七、七。 Terus. 七、七、七。 Cek, kopi, hello. Tes, cek, cek, mantap. Ci, ci, ci. Cek, kopi, hello. Kopi, hello. Kopi hello. Ganti kan hello. gitu kalau tek ya. Kopi ganti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Imam. Ini di mana Pak Ustadz nih? Kita ini di daerah Lebak Bulus, Gunung Balong. Gunung Balong 2 ya? Yang Palang Pintu hari ini dalam acara nanti pernikahannya Bang Raji dan Om Salwan. Oh gitu. Masih saudaranya Bang Ajar. Ini pernikahan yang pertama kali ya? Sama. Oh siap. Cek, cek, satu dua. Kemudian pertama dan terakhir. Satu dua, cek, satu dua, satu, satu dua. Oke. Cek, Oke, satu, siap. satu dua, satu dua, cek, Amin. satu, hai, hai. Cek, cek. Cek, satu dua, Apa ini? satu dua, cek, sound, hai, cek, cek. Cek, satu dua, satu dua, satu, satu dua, cek, sound, hai, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, satu dua, satu dua, cek, sound, hai, cek, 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 a, e. Nah ini, nih. Cek. Kok gua gebuk? Bang Ebit nih manusia petasan. Cek satu dua cek sound hai cek cek cek. Itu bakal dibagiin apa gimana itu? Kita bagi satu. Oh siap. Buat sarapan. Iya. Lu gua nyuruh rokok lagi. Cek cek satu dua satu dua satu satu dua satu dua cek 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 satu dua satu dua satu satu dua cek sound hai cek cek. Ya jangan dikentit lah. Cek cek satu dua satu Mantap. satu dua satu dua cek sound hai cek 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 dikit lagi dong, dikit lagi dong, lagi. Po Salwa dan Cek cek Bang Razi. Cek cek satu dua. Apa buat jajan bocah nih. Tuh. Iya, dari manten. Ustadz Ridho. Buset, kagak bang, cuma videoin doang saya ini mah. Ah, galak banget centengnya. Buset. Satu juragan. Ente sini. Assalamualaikum. Simpan sabar. Ketemu di Kayangke, siapa di depan? Ayo bang, kamu sama rombongan baru nyampe. Ngapain kali? Pagi-pagi yang kemari. Begini bang, kata juragan muda ayah di sini ada kembang desa ya bang. Kalau nggak ada saya, kok sawah namanya bang? Kok jadi bang? Eh bang, di sini mau sawah yang kembang desanya bang. Belum nanti main jaya bang, susah sama berpetir. Oh salah kita yang berdua bang, makanya banyak cowok yang pada asik. Itu kan sebenarnya. Oh burung geratik main di ayunan bang? Ya, iya. Burung kilat gimana sarangnya bang? Ngapain? Kata abang mau sawah cantik emang udah keturunan. Iya. Yang mana orangnya bang? Ada bang di belakang. Itu mantan laki kan bang? Lagi dihasil. Itu yang bang lagi bang. Oh ini mas enakannya. Oh, kalau kita yang orang lain boleh masuk ini bang. Eh bang, jangan asal masuk bang. Di kampung ada aturannya bang. Kalau abang makan gua kali jalan itu jangan begini. Kalau abang mau ngomong dari kemarin yang tahu apa nih semuanya. Maka sebutan di pasar Jumat bang. Wahid tamatir ke Kramat Jati. Ayo datang kemaruhan dengan segala hormat. Masuk hati. Anda tuan Raja Muda masuk di Tuan Putri. Oh, jadi lantaran tuan raja muda abang mau ngomong dari kemarin. Betul, Tuan Raja Muda ini bang, Bang Raji. Oh iya kan? Iya. Eh bang, nggak salah abang beli kemarin tapi saya kagak ada kuncinya. Kalau abang mau ngomong dari kemarin, eh bang apa salah bawaannya? Kalau abang tahu dalamnya lautan, pasti abang tahu si terumbu karang. Karena abang tahu ayah rombongan banyak kebawaan. Ada emas perhiasan, parcel, roti buaye, roti buaye, roti buaye, ayo roti buaye, bukan ketinggalan. Ada? Perahu, ada perahu nggak? Ada perahu, ada perahu, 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 ada perahu nggak? Ini perahu, ini perahu. Oh, ada, ada. Oh, ada. Untuk itu kita kalau udah buaya lagi. Oh iya, hampir lagi dipegangin aja baru makan. Eh bang, jangan-jangan bang, di sini ada yang lain satu. Pasang pindah lambang nih, ada sih. Oh, salah. Oh, jadi abang mau main jagoan-jagoan nih? Bukan main jago-jagoan bang. Lah terus? Eh bang, di putar jari. Mancing ikan di pinggir kali. Kalau bukan kita siapa lagi? Yang paling budaya Betawi. Jauh bang, jauh banget bang. Orang aja ke Cikini bang. Ngapain? Abang kan mau melestarikan budaya Betawi. Iya. Yang kita mulai dari sini. Ayo. Anak kecilnya mau salo bang. Oh. Kenteng kosong, bukan kenteng sembarang kenteng. Terus lagi dijual lagi, semua habis semua. Nyampe itu nyampe. Pada malam. Ini Bang Raji juga punya centeng bang. 3 bulan dia lama di Banten ini mereka. Belajar ilmu. Bukan ke kunci di musola bang. Udah maju dah, Yang mana kentengnya? Yang mana bebas? Gua buat temen jagoan nih. Lu mau kan? Iya, mana? Pulang. Ya, Ya. Yang mau nyawa silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo ini di kampung ada jagoan ya bang? Ya bang, maju juga ada. Buset deh. Mantap. Lah bener kampung ini. Gunung Balong. Ayo, bang. Sabar dari sini ada aja ngalangin. Terus Lu gua pada tuh. buset dia nungguin aja. Dia kata ayam pancet lu nungguin. Ada gua di belakang. Abang di belakang. Neo. Neo. Bang burung kutut. Gua nggak takut. Itu kayaknya. Nggak macan. Mau dong. Oh. Kenapa emangnya? Eh bang, pinjam jam Terus? Itu. Kenapa emangnya? Eh tolong pegang gua nih, mahal ini. Gua banting. Enggak. Jangan semuanya dikeluarin, jangan sini aja. Angin doang isinya. Ada gua di belakang gua lawan. Abang di belakang. Gua ngelawan. Eh bang, jangan tukang tengok bang, kita genteng. Eh lu ngomong si jago, tau juga kepeng. Punya bang. Oh ini Gua pengen liat mainan. Lu ke gua nih. Lu duluan dah. Sweet dah. Jadi. Ah, lu duluan. Eh bang, Kalau abang tahu dalam rawa, tentu abang tahu prasmanan. Terus? Kalau abang mau liatin namanya Jawara, si bang, ayo buka sedikit permainan. Lah keluarin dah. Ayo mau dikini bang sama yang mana? Ya. Dari bawah. Ngopi dulu. Buset deh. Tarik kemana bego? Belum ngopi bang. Ini ngopi. Kamu boleh lihat gimana? Bagaimana? Lawan setengah aja, setengah aja. Gua di belakang. Ya. Gua masih belakang nih. Gua di belakang, kenapa lu? Tengah. Kita tuh udah sampai pikiran bahaya. Dulu. Bang, dulu kembang nggak bang? Bang, mau lihat TV bang? Boleh. Buset deh. Lu bisa bantu. Lu. Jatah gua di mari. Boleh juga main yang mana? Musim mana ini? Tolong bang. Ini yang gua tahu malah nih. Tuh. Gimana? Ya, kalau semakin banyak ada. Makin ngobrol lah, repot. Tuh, kalau mau ngopi di belakang. Lu salah ngasih kopi nih. Itu ada nanti kalau pulang. Bang, temen gua cuma nyari keringet doang bang. Kalau lu mau lihat di sini bang. Boleh. Pondok Aren banyak Cinanya bang. Ini Lebak Bulus banyak orang Betawinya bang. Kita pakai wah sama kayak lu noh, pakai baju oranye noh. Bergerak dikit gua copotin tulang iganya. Ngaruh-ngaruh gua. Makanya. Gua lawan aja, Pak. Dulu, yang beda dia mau gua guling gua bikin kuru. Samaan kayak apaan? Samaan guling ya malu. Biar orang cinta sama. Upin mana Upin mana? Yang tua yang malah. Kita kata Upin Ipin. Betul. Bang, awal. Om, doa dulu ya. Oh iya. Siap. Boleh Bang Tukang. Begitu aja apa? Ini udah Iya. Ini terakhir. Pulang, Om. Kalah gitu aja sama dia aja kalah lu. Gua bukan yang kalah. Apa? Ini gua berat banget ini, Bang. Adik guru gua. Oh, adik guru lu. Lah iya. Jangan aja jangan lawan sama gua lah. Lah itu dia. Saya aja bang. Lawan jangan bikin malu sama. Ya. Waduh, Bang, Bang, nih lu kenalin nama gua Mas Batu. Gua lahir di bulan Mulut tanggal 1. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabok jurus 300. Ngomong-ngomong dah tuh. Oh, jadi lu yang namanya Batu. Ya. Nggak salah tuan rumah punya kucing kayak lu. Mau Satu nih lu kenalin nama gua Rojali. Kulit gua hitam, mata gua jeli. Nih hari musuh gua kagak cari. Kalau ada gua pantang bang, gua tarik. Oh, jadi lu yang namanya Rojali? Ya. Rojali kalau lewat kebayoran hati-hati jalannya licin. Kalau niat kagak sampai pilih mati apa dibatalin? Pulang deh, pulang sana. Ngomong dulu enak aja. Terus batalin, Bang. Lawan, lawan. Lawan, lawan. Lawan, lawan. Yel. Bang, gua yang kembang kelapa bang di Betawi dibuat arak-arakan bang. Ibarat baju bang, udah kepala basah masak nasi bang jadi bubur. Biar kata gua mati kepala tanah bang, setapak gua nggak bakalan mundur bang. Apalagi buat juragan gua bang, jangan kata palang pintu, palang kereta gua gigitin. Masih ada hancur. Kalau lu maunya begitu, sampai mana gua turutin? Ah, boleh. Lawan lagi gua kawin. Rojali. Wah, bocah bajunya merah. Kalau begitu gua marah. Urusan duit gua. Kepala lu tadi, kepala lu pecah. Boleh juga lu Rojali. Rojali kenalin kalau gua gol emas, separuh bendo separuh emas. Di depan gua ikan panas, gua cacak ikan panas. Bang, bang, itu centeng apa tukang rujak? Bapak dia bilang. Jadi lu mau main golok? Ya iya. Roti gua yang kembang kelapa di Betawi dibuat arak-arakan. Bang urus jurus golok gua kagak seberapa bang. Kalau urusan berkain begini, ucus lu gua bikin berantakan. Maju, maju. Ya, kalau gua kata makanya kebanyakan belakang. Bang, foto lu bang. Bang, PC saya menyon nggak? Kalau duitnya. Lurus, bagus bang. Lu lanjutin. Rojali gol gue itu. Lagi nih. Sama lu sih. Jatah gua. Kena tempo bang. Kena tempo. Lu kabar aja. Kita lanjutin gue manggil. Lagi tempur no. Iya, iya. Pala lu tadi. Bola gua bangga gocengan. Lu kan khawatir. Nah, gue hati itu. Rojali nih golok gua nggak sembarangan. Golok gua ada remote-nya. Dilokan apa? Kalau gua pencet juga dia masih balik lagi. Coba. Tit. Canggih bang, besok beli nih bang. Lagi tit. Jangan terusin, kalau kecil. Oh iya. Jangan terusin. Balikin golok gua Rojali. Orang tahu itu lagi. Ini apa ini? Lu belum mana tuh? Udah lama berdiri lagi. Bang, bang. Hah? Ketuk, ketuk, ketuk. Gimana bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rontok semuanya nih, bang. Gimana? Emang kembang jago pada rontok? Lah itu pada bungsu semuanya itu bang. Emang Apa masih ada saran-saran lagi bang? agak busuk, udah pada kampungan tuh. Ada sarannya lagi apa enggak nih bang? Eh bang, buat cermai jangan di sini makan nasi di kandang kuda. Saran pertama udah terpenuhi, tapi masih ada saran kedua. Ah sebutin dah bang, dah juragan udah ayo dan kepanasan ini abang Raji. Emang tukang sate lagi ke malam bang, jangan yang muter ketemu Hansip. Ayo ini teh jangan cuma bisa berantem bang, tapi yang pengen musik ya dari sini. Betul nggak? Sombong kentang jadinya uli bang. Ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak muda pada belajar ngaji kalau bersike. Ini dilakuin. Oh ini benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil, ya lil, ya lil. Assalamualaikum ya ahlal baitil kiram. إلى جميع لحرمة آبائكم فنقبلوا اقبلوا بمدخل السرور جميع رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan itu kenapa itu kita apa itu sampai terkesima begitu? Iya. Lu apa sih? Ini ada lagi ya? Bentar sedikit. Terkesima. Aku terharu. Agak, boleh aja. Gimana bang? Silat udah kita menangin, Singke udah dilatihin. Apa masih ada saran lagi bang? Cukup dah bang, omongan Bang Nasi emang kawin dua nih. Iya nggak, bang? Iya betul. Bangga bukan sembarang mangga bang, gua yang aki kalau begini. Ayo bangga bukan sembarang mangga bang, cara mati yang begini menjadi terapi. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong itu ngomong apa buat apa bang? Wah ini dari Abang Raji nih, sedekah buat bocah-bocah gitu. Oh gitu? Iya. Assalamualaikum.